Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu, assalamu alaikum, m baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ali niŋ ali baadimmaa le mu, koteke Lamin Jaita. N naata m be forumolu lamoyi kaŋ ɲiŋ tili fuloo kono, ka a je ko yaaraŋ na birijoo meŋ mu n na birijoo ti, i ye a waafi le, walla m maŋ a loŋ, walla fo i ye a luwaasi le baŋ, meŋ, sanji 25 a te ke noo la Gambia taa ti koteke. Donc, ŋa a moyi lonnaalu la mennu ye a kuwo ɲiŋ waaɲaari ka a yitandi ko yaara faŋ i be wo waafiroo faŋo ke la waatoo meŋ na, depitewolu maŋ bo a kalama. N na depitewolu, m be sii la m be ali niŋ mansakundaa juubee la. A si ke jiki la tey baa ti, ŋa a miira ɲiŋ hani NPP depitewolu. Ŋa a miira a ɲaŋ na naa la ali keta rubber stamp ti ɲaŋ wo ɲaŋ, a ɲaŋ na naa la ali ye soŋ a la, a ye taa, than ka taa ka a ke ka ali bula kooma. Wo be ko mu jutunnayaa le ti, i maŋ ali la palaasoo buuɲaa. Bankoo la palaasi kummaa meŋ be ko depite buŋo, i ye woto bypass ka taa ka niidiyaa kuwolu ke, ka taa ka banku diŋolu la feŋo taa ka a sika ka a duŋ bulu kono, banku diŋolu maŋ bo meŋ kalama. Aniŋ i la depitewolu mennu ye a loŋ ko i ye i sindi depite buŋo kono, i maŋ bo kuwo ɲiŋ kalama. Ŋa a miira hani NPP depitewolu aniŋ independent depitewolu, ali be kuu ke la ɲiŋ to le. Niŋ a tara ali jarata. Baawo ali fele, bankoo diŋolu be complain kaŋ. Nte wo maŋ balaŋ de ka a fo depitewolu ɲaŋ na motoo soto la. Nte wo kafoo kono mennu balanta wo la. Yoo, bari komeŋ alihaaloo be ɲaameŋ teŋ, bankoo be alihaaloo meŋ to, dindiŋolu be faa la, dindiŋ fula saba ka wolu deŋ incubator kiliŋo la ka i bula wo kono, niŋ dindiŋolu maŋ sii ka i bula weeroolu meŋ kono. Moo kiliŋ, moo kiliŋ ka tara weeroo meŋ kono, saayiŋ moo fula saba le ka tara wo kono. Wo alihaaloolu be keriŋ, dindiŋolu be faa la boori jawolu la, wolu kuwolu bee be keriŋ lopitaanoolu to, laaraŋ te jee, laaraŋo seeriŋo maŋ tara lopitaanoolu to. Moolu ye wo alihaaloolu juubee ka a je ko woto, banku diŋ kendoo puru ka miliyoŋ 2 aniŋ talaa ka wo taa ka motoo saŋ wo la banku diŋolu la kodoo to. Moolu la miiroo be jaŋ ne, moo maŋ a fo depitewolu ye luwaa tiɲaa le hani. Bari komeŋ ka alihaaloo meŋ fo, wo le mu fo meŋ be keriŋ ali bankoo kaŋ, ali ɲaa maŋ wo le je. Yoo, ali sonta wo la, a fele i ye bankoo la naafulu baa sika, i ye a sika, i ye a duŋ bulu kono. Sanji 25, a si ke noo nte niŋ atolu mennu ka diyaamu, atolu mennu be parliament, a si a tara n kotoota kobor, walla a si a tara faŋ n te baluuriŋ. Wo si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko, ntolu te fee enjoy la ɲiŋ birijoo la kuwo to koteke. Wo niŋ wo bota jee, ŋa a moyi moo doolu ka a fo fanaŋ ko, bii i ye birijoo le waafi. I be naa labaŋ na meŋ waafi la m maŋ a loŋ. Doolu be a fo la a si ke noo n na River Gambia faŋo i ye a waafi. River Gambia wo meeta waafiriŋ ne. I ye a loŋ m meeta a fo la Gambiyankoolu ye, n na bankoo la, ntolu la baa, niŋ i ye a koroosi, a maŋ kummaayaa ɲiŋ mansakundaa ɲaa koto. Kabiriŋ coalition mansakundaa naata, bankoo la baa maŋ kummaayaa wolu ɲaa koto. Aduŋ ɲiŋ ɲeeku koleyaa meŋ ye a loŋ ko ŋa a dati teŋ, m maŋ a kumaasee foloo de. Alihaaloo meŋ be keriŋ, niŋ wo maŋ faliŋ Gambia la baa kono, woto ɲeeku koleyaa ntolu maŋ wo dati foloo. Banku fuwaaroo meŋ be ko Gambia, Gambia diŋolu be fuwaareyaariŋ ɲaameŋ. Fo ntolu be ɲewo oda noo le banku koteŋolu kaŋ. A ka bo n na jaŋ ŋa a je le n ka wo saŋ meŋ. Bari fo m be naa oda noo la banku koteŋolu kaŋ de, ŋa a saŋ noo baŋ? Wo si koleyaa. So, woto niŋ a be wo le ɲaama, ntolu la baa maŋ kummaayaa ɲinnu ɲaa koto, wo le ye n duŋ ɲiŋ problemoo kono. Aduŋ niŋ kuŋ problemoo ɲiŋ, niŋ kuwolu maŋ faliŋ, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ, kuwolu be kumaasi kaŋ ne. M maŋ duŋ a kono foloo. Inspector nafaa mu meŋ ti baa kono, ɲiŋ fisheries la ɲiŋ agentolu nafaa mu meŋ ti baa kono, wo le mu, for example, m be ɲiŋ karoo meŋ kono teŋ, ŋa a miira July. M be ɲiŋ July meŋ kono teŋ, saayiŋ inspectorolu be tara la ka a juubee. M bota June meŋ kono teŋ, n ka how many kilos le muta ɲiŋ ɲee siifaa kaari? Ɲiŋ ɲee siifaa kaari how many kilos le mu? So through that, niŋ i taata wo record ɲiŋ juubee, i be a loŋ na July le ɲewo ka siyaa baake Gambia. Aduŋ, i ye ɲewolu fanaŋ na wuluwo keeɲaa juubee, July ali ka ɲee meseŋ jelu le boŋ baa kono. I si a loŋ ko woto ntolu la ɲewolu ka wuluu ɲiŋ waati kaariŋ ne la baake. Woto ɲiŋ waati kaariŋ ntolu ɲaŋ na chance dii la wo ɲewolu la wo maafaŋo la puru ɲiŋ kamma la i kana kasaara. Because waatoo le ka ke i la wuluu waatoo ti. Aniŋ i se a loŋ waati jumaa lemu ɲiŋ ɲee siifaa kaari ka soto. Aduŋ i se a loŋ fanaŋ ko ɲiŋ Chineseolu walla ɲiŋ trawler tiyelu te deemoo ke la wrong positionoo to, wrong zone, aduŋ i te dookuwo ke la jala la fanaŋ meŋ maŋ beteyaa. Yoo, through that i ka a loŋ wo le la ko ntolu la ɲewo ka sele waati jumaa le, aniŋ a ka jii waati jumaa le. Aniŋ saayiŋ ɲee siifaa jumaa le saayiŋ nunto wolu ka siyaa le, i ka soto, muŋ ne ye a tinna i buka soto saayiŋ. I si wo bee loŋ, i se a loŋ ko i be talaa kaŋ ne. So i si naa i faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i buka soto. So i si bula wo kisikisiroolu nooma. Bari fo ntolu la ɲiŋ agentoolu, fo Fisheries Department, i ka wo ke le baŋ, i la haaji te jee, because i maŋ a loŋ, i la suulaa nte. A si ke noo wo reportoolu faŋo minister la haaji te wolu kaŋ. Because a la suulaa nte baa la kuwo ti. I maŋ a je kabiriŋ a taata kodindiŋo, Musa taata kodindiŋo meŋ tara jee. M maŋ a loŋ fo 80 million bayi, ka a be wo 80 millionoo taa la baa, because President Barrow ye moolu support, moolu la, youthsoolu laahidi kuluŋo la, a be wolu dadaa la kuluŋo le ti ka a dii wolu la. Niŋ i ye a juubee wo 80 millionoo faŋo sotota ɲaamiŋ, ate maŋ feŋ loŋ jee. Bari ate naata puru ka wo siifaalu le ke, puru ka ɲiŋ bankoo tiɲaa, ka n na baa tiɲaa, because a la londi maŋ wara jee, a la londi, n si a fo ate muumee, a la londi le faŋo te a bulu a kuwo to. So woto Gambiyankoolu, ka n na dulaalu waafi, wo si taata le. Duŋ niŋ m maŋ dandulaa ke Adama la mansayaa la, wo be continue la le. Luŋ miŋ a si la ntolu bulu koloŋ kenseŋolu be tara la siiriŋ jaŋ, niŋ moolu ye meŋ dii n na ŋa a muta. So woto n si meŋ fo noo Gambiyankoolu ye, puru ka Barrow daŋ a la ɲiŋ sanji 3, term fuloo la, wo ɲanta ke la Gambiya diŋo bee ye dookuwo le ti. Niŋ wo nte ŋa n ɲaa tiliŋ daameŋ, ŋa n kuŋo tiliŋ daameŋ, hani ite meŋ be NPP, i faŋ konte bo, i ye ɲinnu bee na ɲiŋ kumoolu lamoyi. I ye ɲiŋ kuwo miira baŋ, i ye a juubee muŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ. Ntolu wo tumoo caaloo, niŋ i taata i ye ɲee koyoo saŋ, i si a je caali muru 2 fayi a kaŋ. Kiliŋ kiliŋ ne ka caaloo saŋ, muru 3 dalasi 10. Bii i ka naa a fo i ye caaloo muru 3 dalasi 15. Wo faŋo sotoo ka ke problème, a ka naa ke caali siifaa jumaa le ti. I be wolu fanaŋ bee cross la, i ye a juubee. So i ɲanta a loŋ ko woto fault be dulaa le to, ite Gambiyankoo, i ɲanta a loŋ na fault be dulaa le to. I ye i faŋ ɲininkaa fault be dulaa le to. Saayiŋ fault, muŋ ne mu ɲiŋ fault? I ye ɲininkaaroolu ke wo la. But niŋ i diyaamuta, i si a fo ko oppositionoo le mu, i buka tooɲaa fo, i ka tara mansakundaa criticize la le. Yes, n be criticize la because ɲiŋ naa ɲoŋolu mennu be keriŋ. Fo n si feeroo ke ŋa diyaamu wolu la puru ka a je ko n na Fisheries Department falindiri baa le ɲanta ke la wo to, niŋ wo nte, ntolu be ɲiŋ koleyaa. Gambia suboo buka saŋ noo, suboo buka soto. A buka soto le faŋ. A buka saŋ noo. Si ɲewo meŋ ye a loŋ ko hani fuwaaroolu bee ka a domo. Niŋ wo koleyaata saayiŋ fo labaŋ fuwaaroolu buka ɲewo domo noo. Wo balafaa warata le de. Ite la salary maŋ tambi dalasi 6000 la. Misaali to fee, i ko i ye maanoo saŋ, i be luwaasoo la, i ye i la buŋo joo. Ɲewo meŋ mu ɲewo ti fanaŋ, ɲewo dammaa dammaa karoo kono, i ye dalasi 2000 bondi wo kono. Ite be i faŋ samba noo la ɲaadii? Woto ala baraka, m be daŋ na le jaŋ, ali niŋ ali baadimmaa le mu koteke, Lamin Jaiteh. Niŋ i ye n na baa la karoo juubee, niŋ i ye a je n ko m maŋ a commencé foloo, niŋ i ye n na baa la karoo la juubee, kabiriŋ coalitionoo naata, i ye a juubee patiilu bee kafuta ɲoo ma, i ye a je ko James Gomez, i maŋ a loŋ i be a ke la daameŋ, ko fisheries le mu, wo to maŋ kummaayaa, ali ŋa James Gomez samba jee. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali kana n na mansakundaa samba ko ka a fo kaari le taata university, ɲiŋ kayiti kaari le be a bulu. Bari i ka a je hani n na mansakundaa, i ka kuwolu taa meŋ na. I si a fo i ye kaari meeta education permanent secretary la kabiriŋ sanji 20 niŋ feŋ a be jee. Wo ye wo toloŋ. Hani a maŋ karaŋ faŋ, hani nte meŋ maŋ karaŋ, niŋ i ye n samba jee ŋa sanji 25 ke jee, woto m be jee loŋ na le. I ka naa wolu faliŋ faliŋ. Doo meŋ ye a loŋ ko a specialist agriculture kaŋ, i ye wo bondi jee, i ye a samba education. Meŋ ye a loŋ ko a ka specialist health le kaŋ, i ye wo bondi jee, i ye a samba education. My friend, m maŋ a loŋ muŋ miira siifaa le be ali bulu wo to. I maŋ a je i ye James Gomez bondi i ye a samba n na fisheries department, fo i ko a ye baawo a ye taa yakari wo to doroŋ. Wo ye baa kara kiliŋo bee dii luntaŋolu la. Kayiti wo kayiti naata, wo ka wo sign. Lansin wo lansin naata, wolu la haaji te jee, wolu ka wo sign. Bota jee, i naata ɲiŋ na Musa Darame la. Musa Darame, ɲiŋ mennu ka i fota, wolu doo doo maŋ feŋ ne loŋ ɲee kuwo la, ɲewo la kuwo to. Kabiriŋ i naa jee bee tiɲaŋ tiɲaŋ na, i ye a duŋ ɲiŋ Musa Darame too bulu. Niŋ i ye i ɲininkaa i ka a fo Musa Darame, kabiriŋ a naata Fisheries Department, a ye kodoo meŋ dookuu, moo kote maŋ a dookuu. Haa, moo kote te a dookuu la. Bari ɲiŋ kuu kaleyaa meŋ be keriŋ, wo fanaŋ nene maŋ ke moo kote jamaane la. Meŋ ye a saabu wo le mu, i ka kodoo dookuu, i ka a dookuu ɲaadii le? Kaari wolu ka kodoo le samba naŋ, bari i ka jelu le soto, itolu ka ite la jelu le tiɲaa? I maŋ wo loŋ, i la haaji te jee, i maŋ a loŋ. Because i nene maŋ baa feŋ loŋ baa la kuwo to. Nte ŋa a miira hani saayiŋ ŋa a juubee, Gambiyankoolu ŋa taa, moo ye a loŋ faŋ ko hani a danta grade 9 ne. Bari ate keta baa dookuulaa ti, ŋa wo samba na Fisheries Ministry ŋa a juubee, meŋ ye baa kuwo loŋ. Kaatu ɲiŋ mennu be jee, hani i karanta Cameroon University le, fo ka a fo wo le ɲaama baŋ, hani i karanta wo le to. Bari baa wo kuwo to i maŋ feŋ loŋ jee. I maŋ a je moo wo moo naata doroŋ, niŋ i ye meŋ fo itolu ye i kalaa wo le la, because itolu maŋ feŋ loŋ jee. Niŋ ite ye i faŋ ke lonnaa ti baa la kuwo to, i ye meŋ fo doroŋ itolu kalaa wo le la. Musa nene maŋ taa baa to. James Gomez nene maŋ taa baa to. Ɲiŋ ne na baa sika, i ye a bee dii luntaŋolu la. Niŋ i naata a juubee, nte meŋ ka diyaamu a la teŋ, Chinese wolu ye trawler diŋo doolu samba naŋ, ɲiŋ semi industrial trawler le mu. I ye jamaalu samba naŋ puru ka Gambiyankoolu neenee. Bari moolu mennu ye a loŋ ko faloolu le mu ti, i maŋ feŋ kalamuta, i maŋ feŋ loŋ, wolu te wo loŋ na. Niŋ a tara nte le be Minister of Fisheries, nte ŋa n na life bee ke ɲiŋ baa le kono. Wo semi industrial trawler, nte te lansiinoo dii la wo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani agentoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, agentoolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka tara, so-called agentoolu mennu faŋolu ka fisaa domandi, wolu ka tara ka ɲiŋ kuluŋolu control i niŋ i ka taa baa to. Wolu faŋolu maŋ tara wo kuluŋolu kono. Kuluŋolu daameŋ to diyaata i ka dookuwo ke wo le to. Jala siifaa meŋ diyaata i ka dookuwo ke wo jala siifaa le la. So, i be a je la ko aduŋ ɲewolu ka wuluu daameŋ, wolu la dookuwo faŋo be beesiriŋ wolu to kaŋ. Sankamaari jaŋ ne mu ka taa. So, a keta ɲaa wo ɲaa, ntolu be duŋ na ɲiŋ kuu problemoo kono le. Wo Chinese olu niŋ i ko inspector. Wo inspector, itolu ko i niŋ inspector buka taa baa to. Because laadulaa te i la kuluŋ kono, i ye wo bee ke feeroo le kamma. Laadulaa te i la kuluŋ kono, inspector si stay noo daameŋ. Saayiŋ i ka meŋ ke wo le mu niŋ itolu bota naŋ baa to, inspector ye naa i benduŋ waafoo to, a ye i ɲininkaa, ali ye deemoo ke miŋ, i ye a fo a ye. Jala siifaa jumaa le be a bulu, i ye a fo a ye. Ali ye how many kilos le muta, ali la first net, second net, third net, ali ye how many kilos le muta, ɲiŋ ɲee siifaa kaari ɲaadii le, ɲiŋ ɲee siifaa kaari ɲaadii le, i ye a dii a la tintoo kaŋ, waafoo kaŋ jee. Gambiyankoolu, ali ko ɲiŋ ne mu baa kantoo ti baŋ?